farany tegna farany anako mbola tsy mahay hoagnan atsika hody aiza zala hianatra zany ka tomobile hely to 2 herignandro zala aza bery magnano kapitrônagna magnanjany ha alors façon mizay volom tomobile wa zala maregny ino raha tako fa velogno tomobile ndangdanga ka raha tako velogno tomobile raha vampiry ampôdy vitesse première embrayage à fond wa zala maregny misofina volonay bika za takofina volo bika sofina wa zany fo raha mampariparegny anay alfas tomobile to kapitronagna olo zagnahary tsika ndreko nasarety donc mahadépassé tsika anabika mbo mipitsatsa raha magnanigny aiza olo tonga tomobile hagnanigny zala karaha olo misy klabrety mbo à l'aise anao allons dire deuxième ana mialandalagna le zalahy ro hoe verina olo mahay raha bika olo mitonga tomobile to ana ndreky karaha mandeha mafy mandiana moramora kapitronagna be agnany fa andeha mafy fogna mandiana moramora ampangala sisiny kilo ampangala sisiny kilo tsy andeha montega raha diagna to ary tsika to mohilatsika antevagna ha ino mo asan'ny maso ino asan'ny maso ary nagnino ana tsy mizaha ha ko vaky pneu ana mahay manolo zio hena manolo zio ha henao mankory marigny magnano elo hoanina igny zay Yes, 322, 364, yes! Tsika sy fankalefaka e. Ohatriny mba masika anao koa zako. Za tena sy anao. Anao mofa empaka hianatra? Empaka e? DS 322 étoiles 64 DS. 1 giga. Tsy mbo hainy fagnaza la i klaxon alfas klaxon na io. Klaxon alefa. Dabo mati. Za tsy nefa hianatra ke. Masiaka. Ana olo kapotrika mbola mahay raha bika olo tsy volagnin'olo zany kapitroanagna hely. Ana miboa e. Zaidi. Nda miboa kany.